conte d'après la nuit. La valse étoilée. Nos ancêtres sont déjà allés dans l'espace. On raconte même qu'ils ont marché sur la Lune. Cela s'est passé il y a bien longtemps, avant la grande nuit qui changea si profondément notre manière d'habiter la Terre. Je vous parle d'une époque lointaine, vraiment, dont on ne garde pour mémoire que d'immenses vestiges urbains et des histoires, transmises de génération en génération. Je vous parle d'un temps où l'homme brûlait encore tout ce dont la terre regorgeait, pour nourrir les machines très gourmandes qui faisaient vivre à toute allure sa société d'abondance. Il était une fois, donc, des humains qui avaient des rêves très semblables aux nôtres, peuplés d'étoiles et de mondes merveilleux. La différence, c'est qu'ils ne se contentaient pas d'y rêver. Ils espéraient très sérieusement s'y rendre, et franchir les milliers de millions de milliards de kilomètres qui nous séparent d'elle. Mais on ne se jette pas dans l'océan sans apprendre à nager. De même, on ne s'embarque pas pour un si long voyage sans étudier un minimum dans quelles eaux baignent les planètes et les comètes. Alors, pour s'y préparer, ils avaient construit une station orbitale, là-haut, qui tournait autour de la Terre suffisamment vite pour ne jamais retomber, un peu comme une bille lancée avec la bonne impulsion le long des bords d'une cuvette. On y envoyait des astronautes, à la tête pleine d'étoiles, qui y étudiaient comment vivre dans cet environnement étrange, où tout flotte, où rien ne pousse, et où il n'y a pas d'air à respirer. Jobaya était l'une de ces astronautes, sans doute la plus aguerrie de tous. Elle n'était plus très jeune, et avait passé plus de temps à flotter dans l'espace que n'importe quel autre terrien. Et l'histoire qui nous intéresse ici est celle de sa toute dernière sortie, lors de sa toute dernière mission. Jobaya s'était extraite de la station orbitale, emmitouflée dans l'épaisse combinaison qui la protégeait du vide. Il fallait qu'elle se rende de l'autre côté du vaisseau, où elle devait réparer un des panneaux solaires qui alimentaient le frêle esquif qui leur donnait lieu de maison. Mais son esprit était ailleurs. En quelques semaines, elle regagnerait pour de bon la terre ferme. Alors, cette fois-ci, elle prenait un peu plus son temps que d'habitude. Elle savourait ses derniers moments au-dessus des nuages. Le soleil était de l'autre côté de la terre. Le sol sous ses pieds, si proche et si lointain, était plongé dans la nuit. Les continents formaient des surfaces sombres et ridées, sur lesquelles se distinguaient nettement les taches lumineuses des villes. Jobaya se déplaçait doucement sur la coque extérieure de la station orbitale, en faisant bien attention à ne pas emmêler les câbles qui la maintenaient en vie. Elle grimpait une échelle, quand soudain elle fit face à la plus étrange des visions. Devant elle, perchée sur une tige métallique, une femme nue, à la peau cuivrée, de laquelle émanait une lumière faible, regardait paisiblement la terre défiler sous ses pieds. « Obanta !» pensa-t-elle alors, le souffle coupé. À ce mot, comme si elle l'avait entendu, l'apparition se retourna et lui sourit. « C'est bien moi !» entendit Jobaya à la lisière de son esprit. « Oh, Obanta, je t'ai tant cherché. Il y a si longtemps que tu habites mes songes. Tu m'y montrais l'espace, tu me disais qu'il me fallait t'y rejoindre. Tu chantais des chansons si belles. Tu dansais sur les poutres d'acier, si légères et gracieuses. Tu me racontais des histoires si douces et tendres, qui nous faisaient tant rire. Et moi, je n'avais qu'une envie, gagner l'espace pour t'y retrouver, t'accompagner dans ta valse étoilée. Je sais, Jobaya. Alors je me suis accroché à ces rêves. J'ai étudié tout ce qu'il fallait. J'ai appris la mécanique, la physique, les mathématiques. J'ai été testé, évalué, validé. J'ai subi les entraînements les plus difficiles, dans le désert et dans la glace. J'ai connu l'ivresse de l'effort et le désespoir du confinement. Mais j'ai tenu. J'avais pour moi l'espoir de te retrouver, qui m'apportait un peu de chaleur dans les moments les plus durs. Il suffisait que je ferme les yeux pour t'entendre chanter. Je n'avais qu'à me remémorer une de tes fables pour retrouver le sourire. J'ai tout donné, tout fait, crois-moi, jusqu'à atteindre ces sommets. Tu as bien agi, Jobaya. Mais tu n'étais pas là.
Même ici, en orbite, il n'y avait qu'en rêve que tu me parlais, que je te voyais sans pouvoir te toucher. Ces songes avaient d'ailleurs changé. Désormais, tu me désignais par le hublot la terre qui défilait. Ces sommets, ces mers, ces forêts, ces déserts, tu semblais les effleurer avec délicatesse. Et moi, je ne rêvais que d'une chose, que tu me caresses avec cette même douceur. Tu paraissais vibrer du souffle du monde, tu semblais percevoir la sève de magma couler dans ses veines telluriques. Et j'aurais tout donné pour sentir ton souffle chaud sur ma peau. Et puis, tu me montrais d'un air si triste les accros dans ce tissu organique, ces saignées dans les entrailles de la terre, ces déserts qui grandissaient toujours un peu plus entre deux missions orbitales, ces mers asséchées qui ne laissaient qu'une croûte de sel pour fantômes, ces continents de déchets qui flottaient dans les océans et asphyxiaient le vivant, ces nuages d'un gris sale et ces forêts immenses et noires brûlées par nos machines. Tous ces dégâts dont on se doutait là-bas sur la terre ferme, mais dont l'ampleur n'était visible que d'ici, tout ce qui te meurtrissait et teintait ton rire, autrefois si joyeux, d'une mélancolie profonde. Et peu à peu, c'est ma propre chair que je sentais tirailler. C'était à moi de te réconforter. Oui, Jobaya, je sais ce que tu as vécu, combien tu as souffert de voir le monde ainsi. Tu ne m'as jamais demandé. Tu as compris qui je suis, n'est-ce pas? Alors tu sais pourquoi, jusqu'ici je ne pouvais me montrer à toi qu'en songe. Vois-tu, tout ce qui fleurit, tout ce qui fourmille, tout ce qui respire, tout ce qui assaille et tout ce qui enfante. En un mot, toutes les étincelles de vie, je les collecte et je les sème, je les compte et les renouvelle. Et depuis un moment, je remarque qu'il m'en reste toujours plus dans ma besace que je ne peux en déposer. Vous prélevez des vies pour faciliter la vôtre, sans guère vous soucier de ce qu'il peut en coûter. Vous êtes attentif à rembourser vos crédits monétaires, mais bien souvent en creusant votre dette aux vivants. Vous rêvez de gagner d'autres planètes et ne savez pas prendre soin de celle sur laquelle vous vivez. Pardon, Obanta, Ne t'excuse pas, Jobaya. Je t'ai donné une mission et tu as accompli ta tâche brillamment. Terrestre entre les astronautes, tu t'es retourné et tu as regardé avec tes yeux et avec ton cœur. Et tu as compris, Jobaya. Tu as perçu le sens de mes mots, de mes gestes, et tu l'as révélé au monde des humains. Tu as donné ton corps, tu as prêté ton âme pour une cause plus grande que ton existence. Grâce à la précision de tes connaissances scientifiques et la force de tes convictions profondes, tu as documenté sans relâche, mesuré les dégâts, évalué les dangers et les pertes. Aidé par ta position, nourri par ton parcours, amplifié par celles et ceux qui t'entourent, ta voix a porté. Tu as initié un mouvement, tu as mis un grain de sable dans la roue destructrice que vous alimentiez. Et pour tout cela, je te remercie, Jobaya. J'ai échoué, Obanta. Les feux continuent, les mines rouvrent et polluent, les poissons meurent, les terres s'assèchent et les mers montent. Et moi, je suis lasse, fatigué d'avoir combattu pour rien, ou si peu. Usé de sentir au fond de moi cette rage, cette souffrance du vivant qui me parle et que je ne sais faire taire. Perdu de tous ces allers-retours spatiaux nécessaires pour observer le monde, et pourtant si coûteux en carburant et en ressources, sans savoir, à la fin, si je reviens sans cesse pour le vivant, ou dans l'espoir égoïste et toujours plus ténu de te retrouver. Croyais-tu que ce serait facile, que tout changerait en un jour? Si c'était si simple. Je vais te faire une confidence. Cette année, j'ai insufflé plus d'étincelles que je n'en ai recueilli. Ton dévouement n'a pas été vain. Vous avez infléchi la trajectoire, et bien que la route soit encore longue, vous êtes en bonne voie. Vous apprenez enfin à faire attention, à prendre soin de ce qui vous entoure. Peut-être gagnerez-vous bien d'autres planètes un jour, et sans les contaminer d'une folle avidité. La station orbitale était passée du côté lumineux de la Terre, et le soleil éclairait à présent la coque de métal.
La surface de la planète révélait toute sa richesse. Le bleu des océans, le vert presque noir des jungles, le blanc des montagnes enneigées. Obanta a poursuivi. Viens, assieds-toi près de moi. Prends ma main. Regarde, regarde comme le monde est grand. Regarde comme le monde est beau. Cette forêt si étendue, là, à la pointe de l'Afrique, ne te souviens-tu pas du désert qu'il y avait à sa place, à ta première venue? Ce large fleuve qui se jette dans la mer. As-tu oublié le fin ruisseau chargé de métaux lourds qu'il était alors? Tu peux te retourner vers ton passé maintenant. Contemple tout le chemin qui a été parcouru. Quant au reste, je suis là maintenant, juste pour toi. Tu n'as plus à t'en faire. Oh, Obanta, peux-tu chanter pour moi, encore une fois, s'il te plaît? L'astronaute et l'apparition se détachèrent alors de la station orbitale, l'une et l'autre enlacées. Jobaya ne s'était jamais sentie aussi légère. L'épaisse combinaison n'entravait plus du tout ses mouvements, et elle sentait le délicat toucher d'Obanta sur sa peau, malgré les épaisseurs. Elles s'éloignèrent toutes deux dans le vide intersidéral, en dansant une mazurka douce sur un tapis d'étoiles. Fille du feu, enfant de l'air, porte la parole du vivant. Fille de l'eau et de la terre, protège les océans. Fille du feu, enfant de l'air, se fie à la science et la raison. Fille de l'eau et de la terre, c'est toucher les éléments.